Sürpriz Zootopia figürleri. Bunları Pop Mart mağazasından aldım. Bu bildiğiniz labubuları meşhur eden marka. Benim hedefim Nick ve tabii ki de Flash. Favori karakterim, bayılıyorum. Bunun burasını Mert ısırdı. Bu çiçek tutan Nick ısırıyorum. Acıktım. Bakalım Mert doğru bilecek mi? Bayağı ağır ha. Bu ne? Aa, bu karakter filmdeki aşırı tatlı bir karakter. Bunu da seviyorum. İkinci paket inşallah Nick çıkıyor. Nick olabilir, çok ince. Aa, Halbert çıktı. Kötü karakter. Son pakete kaldık. Açıyorum. Kim çıktı? Kim çıktı? Nick çıktı. Nick çıktı. Arkadaşlar çıkardım. Gözlüğü aşırı iyi. Şükürler olsun bunu buldum. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.